The prediction about the Wennappuwa helicopter accident 72 hours ago. This is a live broadcast on the 28th of November 2025 by Dr. Vikramarachchi. ඒ වගේම මේ කාලගුණේ කටයුතු වල නියැලෙන An accident will happen to one that goes above, involved in this weather. සිද්ධ වේවි. උඩින් යන එකක් අනතුරට පත්වීම සිද්ධ වේවි. මේ Dr. Vikramarachchi once again states this. උඩින් යන එකක් අනතුරට පත්වීම සිද්ධ වේවි. Derana News Channel. Here's a breaking news on Ada Derana. මේ මොහොතේදී A news that we are receiving at this moment. Lunuwila සහ It is reported that a helicopter has crashed in the area between Lunuwila and Wennappuwa. Our reporters state that the helicopter in question has crashed in Lunuwila. Our Air Force is already verifying the information about it. මේ වන විටත් තහවුරු Latest footage of the Lunuwila helicopter accident. Lunuwila සහ වෙන්නප්පුව අතර ප්‍රදේශයේදී හෙලිකොප්ටර් යානයක් අනතුරට ලක්ව ඇතැයි වාර්තා වනවා. අප වාර්තාකරුවන් සඳහන් කරන්නේ අදාළ හෙලිකොප්ටර් යානය ලුණුවිල ගින්ඔයට කඩා වැටී ඇති බවයි. Dr. Vikramarachchi Homagama is the only world's renowned astrologer who gives accurate predictions. Don't forget to subscribe to our channel, Dr. Vikramarachchi, and activate the bell icon. මේ දවස්වල හැම තැනම ලෙඩ නේද? තාම ප්‍රතික්ෂා ගත්තේ නැද්ද? එහෙනම් අදම ගන්න. සෙම් ප්‍රතිශ්‍යාව, හිස රදය, නාසයෙන් සොටු දියර ගැලීම, කැස්ස, උණ, ඇඟපත වේදනාව ඇතුළු සෙම් රෝග 16කට ක්ෂණික සහනය ගෙන දෙන මෙය දිනපතා පානය කරන්න. 100%ක් ස්වභාවික ශාකසාර වලින් හෝමාගම වික්‍රමාරච්චි වෙද මහතා විසින් නිෂ්පාදනය කර ඇත. ලෙඩක් හැදෙන්න කලින් ඔබත් පානය කරන්න. ප්‍රතික්ෂා. මිල රුපියල් 1000ක් පමණයි. දැන්ම 0754 950750 අංකයට කෝල් කර හෝ WhatsApp message එකක් එවා නිවසටම ගෙන්වා ගන්න.